Sana tus heridas con la ayuda de Dios. Oración para el perdón. Dios Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Mi gran Dios, todo luz y todo amor, ayúdame. Sana mis heridas. Dios mío, límpiame de todo mal. Límpiame de todo mal aprisionado en mi cuerpo y en mi mente. Ayúdame a limpiar la oscuridad que cubre mi espíritu. Dios, con tu infinita misericordia, perdóname, lléname con tu luz. Lanza tus rayos de luz poderosos. Sáname, sana mis heridas. Sana todas aquellas heridas que no han podido sanar porque las he alimentado con odio, con rabia, con furia y negación. Ayúdame Señor, sáname. Tú que todo sabes y todo ves, que conoces el origen y la causa de mis temores, de mis miedos, de mis fracasos. Tú sabes de mis necesidades reales o imaginarias, calificadas con el filtro de mi ignorancia. Tú que conoces las energías aprisionadas en mí, nacidas de mi frustración, de mis vergüenzas. Ante ti, mi Dios, nada puede permanecer oculto. Tú has escuchado todo lo que he dicho, hasta en mis silencios. Tú has visto todo lo que he hecho, aún escondida, sigilosa en la oscuridad de mis mentiras, indiferencias e hipocresías. Tú que todo lo sabes y todo lo ves. Mi Dios, yo sé que para ti todo es posible. Ayúdame, tómame en tus manos. Toma mis deseos profundos de mi ser para renovarme en tu luz y tu amor. Limpia y fortalece mi espíritu para que sea como un espejo que multiplica tu presencia dentro de mí. Dios, lanza tus rayos poderosos y cambia, transmuta, borra, limpia cualquier necedad mental cualquier creación humana imperfecta, real o imaginaria, consciente o inconsciente, que me cause tristeza, que me cause soledad, que me cause sufrimiento o dolor, que me cause cualquier emoción negativa, dolorosa, y que esté aprisionada en el tiempo de mis memorias, oculto a mis sentidos, perdida en alguna célula de mi cuerpo. Límpiame, Señor, ayúdame. Tú puedes sostenerme, tú puedes sanar mis heridas. Me sanas, mi Dios, y encuentras cualquier necedad mental o creación humana imperfecta que me esté haciendo daño. Dios, lléname de tu sabiduría. Ayúdame con tu gran poder a cambiar cualquier pensamiento promotor, cualquier virus mental, creencia o afirmación equivocada que manifieste en mi vida sufrimiento, tristeza o limitación. Cualquier cosa que evite el disfrute total y pleno del éxito y la felicidad en esta realidad que estoy viviendo sin importar cuándo ni por qué fueron creados. Hoy quiero nuevas formas de pensar, nuevos caminos para caminar. Fortalece mi fe en ti, elevo mi voz desde lo más profundo de mi ser, para que tú, que todo sabes y todo ves, me ayudes, me perdones y sanes mis heridas, ahora y para siempre. No tengo palabras para describir cada uno de mis malos actos o de mi maldad. No tengo palabras para describir mis pecados. Hay mucho más escondido en mi corazón y en mi mente de lo que tengo conciencia o que ni siquiera alcanzo a comprender. Pero tú... Mi Dios, con tu poder, tu gran amor y tu luz poderosa, nada puede permanecer oculto en la oscuridad. Tómalo, retíralo, transmútalo en la perfección divina. Límpiame, sáname, cura mis heridas, límpiame de cualquier emoción negativa y dolor grabadas en las huellas de experiencias pasadas que hoy limitan la expresión de mi alegría, de mi amor, de mi gratitud hacia mí mismo y hacia mis semejantes, mis hermanos. Dios, tú que todo lo puedes, a tu sombra y cobijo solo puede manifestarse el bien y la abundancia, el amor y la alegría de mi espíritu agradecido de tu amor. Llena mis ojos de tu luz, llena todos mis sentidos y cada una de las células de mi cuerpo con tu presencia. Te siento dentro y fuera de mí. Fortaleces y renuevas el poder de mi espíritu divino, chispa de vida, un pedacito de tu propia energía que sin darme cuenta he cubierto de oscuridad y he limitado su acción y su luz con mis errores y pecados. Límpiame Señor, lléname de tu luz, límpiame Señor, sana mis heridas. Reconozco que soy un ser imperfecto, que he pecado de pensamiento, palabra, obra y omisión. Me he dejado llevar por la lujuria, por la avaricia, por el deseo de poder. He gozado placeres negativos. He disfrutado de comilonas desenfrenadas y he comido sin hambre. Y he desperdiciado alimentos por excesos. Me he creído superior a mis semejantes y he disfrutado desde este, ese poder. He dejado a un lado mis compromisos, mi trabajo, mis sueños, por flojera, por pereza, por abandono, por necedad, por maldad, por falta de voluntad. Me he negado a ser mejor, me he negado a vivir. Me he negado a creer y he dudado de ti. Mi Dios, perdóname. Lo siento, perdóname. Clamo a ti e imploro tu infinita misericordia y amor. A ti entrego todos mis pecados. Transmútalos, límpialos, sánalos, ilumínalos, transfórmalos en acción divina perfecta. Dios, ayúdame. Dios, ayúdame. Muéstrame nuevas formas de ser. Ilumíname. Perdóname, Señor. Yo lo siento, realmente lo siento. Toma mi mano. Sácame de este hueco de ignorancia. Desconozco las razones, no encuentro cómo salir adelante, cómo cambiar. Ilumíname, ilumíname. Solo tú, con tu gran poder y tu infinito amor, puedes lograrlo, a pesar de las energías negativas que mantienen abiertas las heridas de mis experiencias pasadas. Tú me sanas, tú me sanas, sáname, Señor. Sáname, mi Dios, con tu poder infinito, sanas mis heridas, las limpias con tus rayos de luz, limpias las emociones dolorosas que las mantienen abiertas, me liberas de las emociones dolorosas que las mantienen abiertas, limpias, sanas, tómame de la mano. Llévame por nuevas sendas que permitan la expresión de mi espíritu con gratitud, con felicidad. Gracias, muchas gracias. Yo creo, yo creo, yo creo, yo creo en tu poder, yo creo que para Dios. Todo es posible. Dios, lléname de tu sabiduría para encontrar dentro y fuera de mí nuevos pensamientos, nuevas creencias que me permitan una nueva forma de vida. Dame claridad, dame paz mental y espiritual para apreciar los grandes y pequeños milagros que suceden a mi alrededor. Cada Día. Tú que todo sabes y todo ves, que conoces el origen y la causa de mis pecados, sabes por qué te pido perdón y por qué espero tu perdón. Mi Dios, perdóname. Tú sabes, Señor, a quienes les pido perdón y por qué les pido perdón. Eleva mi voz que la lleve el viento con tu aliento divino. Que esta plegaria sea como un beso, como una súplica a todas esas personas que he lastimado, consciente o inconscientemente. Tócales el corazón, cúbrelas con tu amor, libéralas de cualquier daño que yo les haya causado. Gracias, mi Dios, muchas gracias. Lanza tus rayos de luz poderosos, ilumina a mi Dios. Busca y encuentra en mis memorias a todas esas personas que por alguna razón mantengo prisioneras con odios. Mantengo prisioneras con envidias. A todas esas personas que por alguna razón mantengo prisioneros con el deseo de venganza. Todas esas personas que me hicieron sentir mal, emocional o socialmente, por la razón que haya sido. Así sus miradas, sus palabras o sus actos, o su sola presencia intimidante y hostil. Busca y encuentra con tu gran poder a todas esas personas que me causaron dolor o sufrimiento real o imaginario. Consciente o inconscientemente, sácalas a la luz. No necesito que me pidan perdón porque yo ya las he perdonado. Libérame del dolor y de toda emoción negativa que las mantiene prisioneras en mi corazón y en mi alma. Escúchame, Señor, lanza todo tu poder, lléname de tu luz. Libérame del dolor y de toda emoción negativa que las mantiene prisioneras en mi corazón y en mi alma. Lanza tus rayos de luz transmutadores. Libera a todas estas personas y libérame a mí de esta pesada carga cuya guardia me debilita y enferma. Sana mis heridas. Sana mis heridas. Límpiame del dolor, límpiame del dolor y del sufrimiento que las mantiene abiertas. Sana mis heridas, sana mis heridas. Dame tu bendición. Perdóname. Cúbreme con tu manto. Tócame el corazón. Sana mis heridas. Sáname con tu amor. Inúndame de tu paz con el perdón. Perdóname. Gracias. Muchas gracias. Libérame y libera a todas esas personas que alguna vez me hicieron daño. Yo ya las he perdonado. Dios Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, con tu infinito poder y sabiduría, ilumíname, ayúdame. Lanza tus rayos de luz, transmuta, disuelve, limpia toda emoción dolorosa de mis experiencias pasadas, todas las memorias y recuerdos que me hacen daño o me causan dolor, tristeza, impotencia o frustración. Cualquier momento, mirada o palabra que detone odio, rabia, coraje o rencor, tómalo, Señor. Te lo entrego a ti, mi Dios, para que con tus manos poderosas lo arranques de mi cuerpo, de mi corazón, de mi mente, de todos mis sentidos. Deseo que se vayan ahora y para siempre. Te los entrego a ti, Señor. Desaparecen las formas, los rostros, las risas, las sonrisas, las miradas, la gente, los reproches. Quítales forma, color, definición, brillo. Limpia y borra toda imagen que provoca reacciones y emociones negativas dentro de mí. Te entrego a ti, mi Dios, todo esto para que lo transmutes y limpies. También mis propios lamentos tristes y lastimeros. Quítales el sonido. Solo deja el silencio que permita la reflexión y el aprendizaje. Gracias, muchas gracias. Yo te amo. Padre mío, que estás en todos lados, amo y señor del universo, energía divina, creadora del cielo y de la tierra, cúbreme con tu manto, toca mi corazón, sana mis heridas. A ti te entrego todo lo que soy y lo que tengo para que me bendigas con prosperidad. Gratitud, amor y felicidad. Ilumíname, muéstrame el camino, toma mi mano y condúceme por la senda del bien. Yo te amo. Muchas gracias, mi Dios.